Ухта примитіс ичӧт дельфийскӧй ворсӧмъяс пырӧдчысьясӧс. Та найӧ локтісны да сьылӧны Ухта, Вуктыл, Сосногорск, Изьва да Мылдін районъясысь. Енбиа том петкӧдчысьяс йылысь миян репортаж. 600 сайӧ участник, 10-сянь 25 арӧсӧдз. Петкӧдчисны Микуньын, Ухтаын, Усинскын, Печораын, Воркутаын, Интаын, Сыктывкарын да Визингаын. Музыкантъяс ворсӧны фортепиано, скрипка, йӧзкост инструментъяс вылын. Тёмной ночью никак не могу я уснуть. Звёзды в безоблачном небе так ярко сияют. И зэв тӧдса да радейтанаяс йӧзкост шыладъяс. Тайӧ ичӧт дельфийскӧй ворсӧмъяс. Мунӧны Комиын октябрь 9-ӧд — 20-ӧд лунъясӧ. Ухтаӧ чукӧртчисны народникъяс да эстрадникъяс. Сьылӧны-йӧктӧны культура дворечлӧн сцена вылын. Ксения Малькова тані абу нин медводдзаысь. Ачыс шуис сьывны «Коми му» да «Барыня». Я начала вообще петь с 5 лет в детском саду. Ме сьыла 5 арӧссянь. Детсадын солисткаӧн вӧлі. Сэсся локті ансамбльӧ, но эг народнӧйӧ, а эстраднӧйӧ. Сэні ӧдйӧ дышӧдіс, локті йӧзкост котырӧ. Вӧлі меным 7 арӧс. Ксенияӧс да мукӧд конкурсантъясӧс донъялӧ жюри. Ичӧт дельфийскӧй ворсӧмъясын тайӧ Комиын нималана йӧз: народнӧй артистъяс, культураын заслуженнӧй уджалысьяс, искусствояс школаясын да искусствояс гимназияса велӧдысьяс. Бӧрйӧны медся буръясӧс. Буретш найӧ петкӧдласны республиканымӧс томъяслӧн мӧд арктическӧй дельфийскӧй ворсӧмъясын. Мунасны найӧ Комиын ноябрь 20-ӧд — 24-ӧд лунъясӧ. Пока оценивать очень сложно. Донъявны сьӧкыд на, ставыс на водзын. Сыктывкарын миянӧс виччысьӧ 30 участник. На пиысь кутам бӧрйыны арктическӧй дельфийскӧй ворсӧмъяс вылӧ. И ёнджыка паськалӧ йӧзкост сьыланог. Но зэв этшаӧн локтӧны районъясысь. Ухтаын нӧшта ӧти площадка — музыкальнӧй школалӧн концертнӧй зал. Ассьыс енбиалун петкӧдлӧны фортепиано, струннӧй да клавишнӧй инструментъясӧн ворсысьяс, а медводз репетиция. Та бӧрын кывзӧны. Ёна кодь майшасьӧны и педагогъяс, и том музыкантъяс. Это, конечно, очень большая возможность. Дерт, ыджыд позянлун петкӧдчыны велӧдчысьяслы, аддзывны мукӧдӧс, сёрнитны педагогъяскӧд. Я на этом конкурсе играю два произведения. Ме ворса кык тор: «Двухголосая фуга» да «Распрягайте, хлопцы, коней». Ухтаын том артистъяс петкӧдчисны быд нимтасын: фортепиано, скрипка, йӧзкост инструментъяс, эстраднӧй сьылӧм, йӧзкост сьылӧм да йӧзкост йӧктӧм. Та бӧрын жюри ветлас Усинскӧ. Юркарын енбиа том йӧз петкӧдчасны октябрь 17-ӧд лунӧ. Виктория Морохина, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.